උඹ බලන්නකෝ කවුද කියලා නේ. අර අහිංසක කෙල්ලට පිහියෙන් එළපු පිස්සගේ තාත්තා. සම්මුතියේ සල්ලි පරිස්සම් කරන එක. ඒ කියන්නේ මම මානසික රෝගී. අනේ නෑ සර් මම. කමන්නේ කමන්නේ. මට මොන බෙහෙතක් කර දීලා මම සනීප කරා. මට මෙහෙම ඉන්න බෑ. Don jin jin don tarikita handara rabbane ran wan ran rangum rangamuti kiri vimane salpila dara eka game kinduru kata anadagame sanda kindura natu natum natamu dayalu mangavalu emava puhine mangvagelu